Tamung panalangin, kapasalamatan ding makatuki at ding karelang pamilya. Esmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay and Nicole and Kylie Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Martin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Chelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Yerfrisinia Mariano, Carmelita Maria Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantina Pilwar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Aris and Marlene, Veronica De Leon, Piping and Lucy David, Maureen and Labarney Lumanog, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Alicia, Claire, Gabriel, Ella, Quincy, Leven, Elizabeth, Eduardo, Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Manabat family, Buan Angeles Di Macali, Nulud and Sao Chong family, Gosum and Taginod family, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie April, John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Edgar and Agnes Guevara and family, Attorney Francis Lagman. Jeneline Seriano, Jenice Nucum, birthday nang Ella Ducut and Virgilio Tiamson. Para king kayadwanan da ri Laura Bell Manyalak, Manlutak Medina and Politan family, Tita Gosum, Tess Calma and family, Teddy and Edelrina Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Arlene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph and Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriela, Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangria Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Sibon and Mylene Bitug, Crisanto Santos, Aida and Robert Manalili and family, Joshua Angeles, J. and Chi Carrion, Nina Gonzalez, Twinkle Boquillo, Lara Reyes, Milagros Valencia, Ignacio Valencia, Concepcion Gosum Rivera, Hermogenes Rivera, Flaviana Dizon, Pedro Valencia, Ludmila Juanita Jose, Rivera and Cuenco family, Crusaders of Holy Face at ding karelang pamilya, Alvin David, kapaldanan da ri Jermaine Victor Francher, Lucia Flores, Mariata Rogelio, Wela Raquel, Rayel Eric, Roman Edna Cyril, Joel, Janjan, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jenalyn Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Stephen Martin Manlutak, Josie Inco, Pablo Giao, Lucia Flores, Rogelio Marieta, Roman, Joel, Edna, Nino Sahagun, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Banji Manlutak, Among Greg Canlas, Ernie Echique, Marlon Roque, para karing kaladua ra ri Presebenda, Ruben Presebenda Lopez, Onel Rodriguez, Faustino, Erlinda, Cirilo Cuenco, Lourdes Jose Ocampo, Alexander, Belen, Silverio Romeo, Victor Giao, Jose Crescencio Giao, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Simeon, Maria, Godofredo, Heutulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcelo, George, Maxima, Fortunata Lopez, Jose Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime Gasa, Marisa, David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Cholica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching Lorenza, Monica Villarama, Isidro Maria, Erico Mariano, Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Wang, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Laura, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Belenciana, Roberto, Mary Hilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Ernesto, Alfonso, Arnel Kasupanan, Colombina Inco, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Eutulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Hermihilda, Marivic, Antonio, Brian, Ian, Doremon, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Jose Flores, Caesar, Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Serafin, Rosalinda, Ibarra, Victoria, Marcelo, Gilas, Pablo, Mirna, David, Ernie, Macalino, Justin, Ibarra, Jimmy Sanchez, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria, Inco, Maria, Arsenio, Jerry, Angel, Cruz, Mariano, Escolastica, Inco, Jesus, Emerenciana, Torres, Haynes, Jonah, Otto, Brandel, Hank, Gotenbos, Jose, Apolonia, Inco, Miguel, Maria, Sikat, Among Damaso, Inco, Juliana, Corazon, Sikat, Teresita, Sarasa, Fermin, Kayanan Sr. and Jr., Mario, Elijah, Kayanan, Edison, Sarasa, Carlos, Niña, Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Eultorio, Elena, Socorro, Riley, C., Paul Christian, Philip Vincent, Marciano Felipe, Epipandia, Feliciana, Ronald, Angel Damaso, Angel Mendoza, Manuel Maria Nulud, Eulalio Victoria, Angel Senior, Luceria Antonio, Isidro Corazon Enrique, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. kekami usiyu ing siwala. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Sablang lelangan ning Dios tamu't Ari, gulisak ya't i David kambe mi. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang aldo mapalias la, ikang bulan a marinang sasla. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Ikang angin masikan bababul, ikang biga king banua luyun-luyun. Purian ye, aleluya, purian ye, aleluya, purian ye, aleluya. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaniting aldo pagmasusyan taya ing kapigaganakan karing sablang Kristiano sa malulupig, ding sablang Kristiano sa parusan da, ding sablang Kristiano sa daralan kasakitan, pauli na ning pamanalakaran da king karelang kasalpantayanan at king Santa Iglesia. At ban kanita maging karapat-dapat tamu magmasusi kaniting misteryo nang Kristo. Ngeni, makiugne tamu king pamagdaun nang Jesus king sarili na king Ibpa. At manalangin tamu para karing mayayalipit tamung kapatad a Kristiano, para karing papasakit at manalipit karela, para king pasulung kaniting pamanalipin, at para karing alang pakialam at masabal. At ipanigapu tamu ngeni ing kapatawaran a king kapamilatan na niti mibabayu at mikakabus tamu at mibibili karing bie tamu king pakalulu ning Dios. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang daratang king amanu ampon sakramento, ban pasiknangan mu kami king kabanalan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang datang king ligaya, kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king e mi lubusan aintindian a kalingapan mu, pupurian mu king ing banal a kapulungan makisanmetung ya karing kasakitan ning Anak mu. Pagkalam mu at ipanigapu mi karing talasalpantaya mu a magkakasakit para king lagyu mu, ing espiritu ning kapibabatan at lugud, ban kanita mayakit lang tune at tapat a saksi karing pangaku mu. King kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapayagan. Aku i Juan, ing tinuking ikit ku, metung ya pang maragul a makapagmulalang waga king banua. Atin pitung angel a magdalang pitung salut. Deti ila ring pekatauling diling salut. Uling ila ring katataulian nang pangabugnus ning kasbug ning Dios. Balamu wari, menakit kung metung a dayat malat a bubug a tataglusan ning milalablab a api. Ikit ku la naman detang migkamit tagumpe laban king lasip at king keyang estatwa, at laban ketang makilagyung katumbas ning metung a numeru. Makatalakad la king lele ning dayat malat a bubug. Tatalnan da la ring alpang binye ning Dios karela. Daralit de ing dalit nang Moises a talasuyu ning Dios, at dalit na ning Kordero. Ginu, Dios a lubus mayupaya, tutu lang maula at makapagmulala ring sabla mung dapat. Ari da ring sablang bansa, matulid la tutu ring kekang daklat. Ninu mu ing e mikatakut keka, o Ginu? At ninu mu ing e munye kapurian kekang lagyu mu? Ika mung bukud banal, ding sablang bansa datang la at samba la keka. Uling milantad la karing sablang tau ring sablang dapat mung makatuliran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing pakibat ta pu, makapagmulala la at tutu la maula ring sablang dapat mu, o Ginung lubus mayupaya. Ulitan taya pu. Makapagmulala la at tutu lang maula ring sablang dapat mu, o Ginung lubus mayupaya. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ring makapagmulala nang dapat, king sarili nang upaya, king banal nang sikanan, ing magdalang kaligtasan. Pakibat pu. Makapagmulala la at tutu lang maula ring sablang dapat mu, o Ginung lubus mayupaya. Ing Ginu pepakit na ing keyang kaligtasan, lintad na ing keyang katuliran karing bansa. E na kakalingwan ing lugud na't katapatan king metung bale na ning Israel. Pakibat pu. Makapagmulala la at tutu lang maula ring sablang dapat mu, o Ginung lubus mayupaya. Bustan yu ing dayat malat, dabumbung ya, pati na ing sabla-sablang atyu kaya, at ing labuad kambe ring sablang manuknangan kaya. Bustan yu ding ilug, makpak lang masikan, at kablas la king tula da ring bunduk-bundukan. Pakibat pu. Makapagmulala la at tutu lang maula ring sablang dapat mu, o Ginung lubus mayupaya. King arapan ning Ginu, king panyatang na, daratang ya ban king labuad miral ya. Panibala ne ing labuad king alang pamangabiran, at ukuman na la ring bansa kambe ning keyang katapatan. Pakibat pu. Makapagmulala la at tutu lang maula ring sablang dapat mu, o Ginung lubus mayupaya. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Manatili kayung tapat angga king kamatayan, at ibie ke kekayu ing korona ning bie. Alleluia, alleluia, Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan man, bayu mangapalyari iting sabla, pandakpan da kayu ring tau at paglupigan. Intriga da kayu at litisan karing sinagogas, at payukul da kayu. At king uli na ning lagyu ku, idala ra kayu king arapan da ring ari at mamuntukan. Ita ing maging pamakitagun para akua yung ipasyag ing Mayap a Balita. At ini ing pakatandanan yu. E kayu paigutgut a isip tungkul nung makananu yung ipaglualu ing sarili yu. Uling aku mismu dinan da kayung kabiasnan at katalaniwan king pamagsalita, a e ra agyung pakilabanan o payalian ding kasalang yu. Ipanganyaya ra kayu pati na ring kekayung pengari at kapatad, kamaganak at kakaluguran, at ding mapilan kekayu pamaten da la. Ding sablang tau pikasaman da kayu king uli ku, dapot metung mang buak king buntuk yu, e ya masayang. Ing pamagparati yu, ya ing makakabus king bie yu. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Pangalagu yu pu pala ampong pangasanteng, istung makasulud kong kule maluto ne. Dapat pu pala pane tanang magmalutu. Ing kapagmasusyan tamu ngeni makatalaga ya anting kapigaganakan at pamakisanmetung karing sablang Kristianong malulupig at mayayalipin karing mialiwang lugal king mabilug a yatu. Ing kekatamung kapagmasusyan ngeni, metung yang tanda na ning pamipakit tamu king itamu kalupa dang Kristianu kapatad da, king itamu kayabe da katamu king kasakitan da. Nung alimbawa pu, datang la retang Kristianung pemate da, subli lang mie kaybat talakad la king arapan tamu ngeni, palage yu maging proud la kekatamu? Would they be proud of us? Maging proud la kaya kekatamu uling e me sayang ing pamagsakripisyu da? Palage yu nung detang e gana-ganang Kristianung sinukul da, detang kitkut dang mabie, detang silaban da, detang pisamban a pepakbungan da at ding paring mengamate karin, datang la ngeni king arapan tamu, king palage yu maging proud la uling e me sayang ing pamagsakripisyu da? I hope they will still be proud. And this is the very message of what we are about to celebrate. And I think this is the very message of what we are doing right now. Ing sana patutuanan tamu kareting kapatad tamung Kristianung midadaun king bie da, king ing sablang pamagsakripisyu at pamagpagal da e me sayang. That all their efforts and sacrifices for the faith will never be wasted. Anya pung seminarista ku, ating metung seminarista, grupu da ring seminarista, ing dinatang king seminaryu, bang kanita makipag-basketball la kekami. At ing metung kareng seminaristang ayta, nung e ku magkamali, ibat ya king India o king Nigeria yata, nung e ku magkamali. At itang seminaristang ayta megaral ya keni king Pilipinas, bang kanita maging pari ya. At bayu ya linub king seminaryo, mesukul ya king bansa da. Ing sangkan, uling kinonberti na la ding kulang 200 a Buddhist king Katoliko. Kinomberti na la king Katoliko retang sablang taung akakayabe na. And because of that, he was condemned. At kaybat sinukul de. Anyang mekalaya ya, minta ya king Pilipinas bang kanita isundu na ing kayang pamagpari. At anyang malapit neng mayari, mika-cancer ya. Nung kaya pin nung abalitan ye, ing amanuan ku, yapin ya itang metung inordin da king hospital. Inordin de king hospital, after his ordination, he passed away. Mete ya. Pero ing taung ayta, ing seminaristang ayta, agyang mete ne, ing bie na balik-balikan de reting akonberti na king Santa Iglesia. Atin mu naman metung pisamban king bandang Africa, a nung nukarin pesabugan de, ating pari karin silaban de. At anyang silaban de ing pari, anyang mate ya, ding e gana-ganang talatuki na, linto la, ban kanita patutuanan da ing kasalpantayanan da king Dios kapamilatan na ning pamanyaut na ning paring ayta. Keni namu king Pilipinas, nanu lang pisamban ding pesabugan da king bandang Mindanao. Karakal a pari ing kinidnap da. Karakal a Kristianu ing pesakitan da. Uling ing sangkan papasyag da ing tutu ampo pa ing mayap a balita ning Ginu. At oyni siguru ngeni ing masanting a ipagpasalamat tamu king Apung Ginu. King itamu keni king Betis, malaya tamung makasamba, malaya tamung makapunta king pisamban, at malaya tamung apasyag ing kekatamung kasalpantayanan. E sasalikut, e tatakut, nune king kekatamung mipnung sigasig, papalto tamu ing kekatamung kasalpantayanan king Ginu. And as we continue this expression of our liberty, king kekatamung kasalpantayanan, let us assure, siguraduan tamu karening Kristianung malulupig that all their sacrifices and efforts will never be wasted. E masayang ing pamagsakripisyu at ing pamidaun na ning bie da para king kasalpantayanan a papasyag da. Ing kekatamung ebanghelyu ngeni, ngana ning Ginu, it is an opportunity for you to be the witnesses of the gospel. Potang lulupigan da kayu, potang pikakasaman da kayu. E wari, potang manalakaran tamu king katutuan makanyan. Potang gagawa kang ustu ampong mayap, siguradu da kang sabyanan bida-bida. Siguradu da kang sabyanan magmayap-mayap. Istung sinabi kang tutu at pepalto mu nung nanu talaga ing ikit mu at kaybat ating meturan, ating meparalis ing sabyan da keka, magmayap-mayap ka. Potang tatalakad ka ketang prinsipyu mu anting metung a Kristianu, siguradung lupigan at lupigan da ka. But what is so amazing and what is the invitation of God to all of us today? Mibata ka, uling ing kayapan, kapilan man, e ne atakpan ning karokan. Agyang makananu meng pakasalikut-salikut ing mayap, siguradu yang lunto, siguradu yang sangalngal banglu, at siguradu yang mayakit king katataulian. At agyang makananu meng pakasanting-santing at pakalagu-lagu ing marok, siguradung lunto ing karokan na. At oyni ngeni sana ing maging panalangin tamu. Kabang sisiguraduan tamu kareting Kristianung malulupig ing e masasayang ing karelang pamagsakripisyu, at e masasayang ing karelang effort. Pangadi tamu king Apung Ginu, ing sana dinan na katamung kapibabatan. Bang kanita, kabang papasyag tamu ing mayap ampong ustu, agyang takpan ampong pamalyan da katamu ding tau, lunto at lunto pa murin ing ustung tatalakaran tamu. Lunto at lunto murin ing mayap a papasyag tamu. O ita ing amanuanan ning Apung Ginu, agyang metung mu mang buak king buntuk mu, alang mabawas. Uling siguradu ing kayapan lunto ya, at kapilan man e ne atakpan ning marok. Amen. Malugud a Dios, lalapit kami keka antimong metung a banal a kapulungan a mibait king krus nang Kristo. Metung banal a kapulungan a meragul kekaban ding 2,000 banua ibat king maligayang daya da ring martir. At karing kekatamung panalangin nga tamung sumabi, Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ibat king marok a tratu laban king talasalpantaya at laban king kabilugan a komunidad ning banal a kapulungan. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ibat king pamagdili-dili karing sukulan at pangainipan king pangabiyag pauli ning kasalpantayanan tamu kang Kristo. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ibat king ligalig ning pamitipun karing makasalikut a lugal, ban makasamba at manalangin, pauli ning e mipaintulutan ing pangakristianu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ibat king kailan hustisya, gera, terorismu, kidnapping, pamipasakit, pamakamate, at sablang dusa at kasakitan, pauli ning kasalpantayanan Kristianu. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Ibat king pamilaganap at pamanawa ning coronavirus, lalu na para karing frontliners a mitataya karing bie ra, ban kambilan at lingapan la ring sabla. Ginu, ikabus me ing balayan mu. Karing panalangin nga tamu pang makibat, keka, O Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Keka, O Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing obispo at pari, pepatuknangan at babawal dang ganap king kasuyuan da king banal a kapulungan o karing ayagan a pamipulung. Keka, O Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing relihiyoso at misyonero a silbag da at e makapabie karing bie rang mitagulaling king Dios at banal a kapulungan. Keka, O Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing maganakang kayanakan a lalaki at babai, mibabawalan makatupad king pangaturu at pangayanad da antimong magpari at magrelihiyoso. Keka, O Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing pengaring e mipaintulutan turu at paragul karing anak da king kasalpantayanan. Keka, O Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. Para karing talapagobra, mangabiasa at professional, a pamatakutan a lalako ra obra, at pamikatagun sumulung, pauli ning pampasiag da king kasalpantayanan da king Dios. Keka, O Ginu, bibili mi ing kapanayan mi. O malugud a Dios, ikit mi nung makananu ing bie at kamatayan, miyarapan la king makapagmulalang pamipagkal king bie nang Jesus a Anak mu, ing kapanayan mi king ligaya. Iting pamipagkal misusundu pa mu rin ngeni king panaun mi. Bawasan mu ing takut mu, pakayan mu ing beyatan a pupusanan mi. Pangasngawan mu kami king sakit a panamdaman mi, ding kasakitan a daralanan ning banal a kapulungan mi. Ila sana ing munye bie maging panulu at panibatan na ning pamipakayap a kailangan na ning yatu mi. Kang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Tanggapan mu la, ipanigapu mi, O Ginu, ring panalangin at ain a sakripisyu a yayampang mi king kapagkumbaban, at ipagkalam mu king ding magdusa pauli na ning pamanalipit, at pauli na mu naman ning tapat dang kasuyuan keka, ing mitutula la sanang makisanmetung king sakripisyu ning Anak mu, at layung atalastas da sana king ding lagyu ra makasulat la king banua kagum da ring mepili. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. E kukupas ing lugud mu king kapamilatan na ning mayap a balita a penaral ning Anak mu, pibuklud-buklud mu la ring tau ibat karing miyayaliwang lahi king metung mung kapulungan. Pasulungan me ing kapulungan mu king kapamilatan na ning upaya ning Espiritu mu, ban pisanmetungan na la ring sablang anak mu king metung mung aptas. Babie yang patutu king alang anggang lugud mu. Pasiknangan na ing kapanayan mi, tanda nya mu naman tune ning alang anggang tipan a pengaku ampon tiparan mu, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang ing banua ampon yatu, daralit na ing masayang kapurian mu, kabang ikami kambe ning mabilug a banal a kapulungan, papasyag na ing ligaya mu. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi kekabanan ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, Jesucristo, atyu busal mi. Pauli na ning lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan ne ing tinape, antimo ing depatan na kanita pa, karing alagad na karin king Emaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampon maganakang Ibpa, king itubud me ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampon alak, kanita miyalilan lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang bengi bayu ya linasa at midaun king mismung bie na para kekami. Kabang kasulu na la ding disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Binye ne ing tinape karing disipulu na at ngana, "Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu." Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu, king kapamilatan na ning pamailasa ampon kamatayan na king krus, delakit me king ligaya na ning pangasubling mebie, at likluk me king ligaya king wanan mu, angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi. Papasyag mi ya ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ya iting tinape ning bie, ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Balikdan mung mipnung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu, a i Jesus ya mismu ing miyayain king sarili na, king kapamilatan na niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat ne ing dalan papunta keka, o Ibpa mi. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, ipagkalub me kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu ning Anak mu, ban mabilang kami ngeni ampon kapilan man karing anib ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampon daya na. Pagamu-amu mi keka, ibayu me king sala ning mayap a balita ing banal a kapulungan mu, keti king Arkidiosesis ning San Fernando. Pasiknangan mu ing buklud ning pamisanmetung ding talasalpantaya ampon pari, ban kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispo Emeritu mi, at ing mabilug a kapulungan ding obispo, sunlag yang masala, antimong waga na ning pamisanmetung ampon dalan ning kapayapan, busal ning yatung gagabaka na ning pamisagsagan, ampon susugatan na ning pamikasama. Ganakan mu la ring kapatad mi a pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da. Layung pamatulan mu lang tangal king sala na ning lupa mu. Tairan mu la king kaganapan na ning bie, king ligaya na ning pangasubling mebie. At potang miras na kami king sepu na ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula mu kami sanang tanggapan king maligaya mung kakarinan karin king banua. Nung nu kami manuknangan kambe mu, manggaman king alang angga. Karin, kambe nang Maria ing Nuan a Virgen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang martir, i San Fernando at ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, at malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku, ya ing babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kayapan, ing kabanalan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. King kapamilatan na niting sakramento, O Ginu, patibayan mu la king katutuan ding talasuyu mu, at ipagkalam mu karing sasalpantayang tapat keka, a ngeni daralan dusa at kasakitan, ing atukyan de sana ing Anak mu king pamamusan karing krus da. King sablang kapagsubukan a daralanan da, makaibie lang ligaya king lagyu ra antimong Kristiano at bininyagan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. E tamu sana sasayangan at papaburen mawawalang bisa ing sablang pamagpagal at pamagsakripisyu da ding kekatamung kapatad a midadaun king bie da para king kasalpantayanan tamu. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iduku yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Ginu. Ing Dios a lubus mayupaya, idayu na sana kekayu ing sablang panganib at malam a lub nang itugtug ing bendisyun na. Amen. Gawan na la sanang matingid ding pusu yu king sablang tuturu na, ba kayung malyaring mikatmuan king tulang alang kapupusan. Amen. Agyang king pamanalastas yu king mayap ampon matulid, mayakit kayu sanang tutuntun kapilan man karing kayutusan ning Ginung Dios a mangaintulid numabang, kambe ding anghel ampon banal, king ligayang pengaku ning Dios karing banal ampon pinili na. Amen. At bendisyunan na kayu sana at ingatan, antabayanan at pakamalan, dinansikan at tetagan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.